Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 12 mac, 2024. Aziya robibaror hóbor. Hóbor óilde yiántun ekkán riport, yián óilde Mongdu Daily Newsor riport. Riport yiánor mazé de asé lekédde kiyén hoilé, añárar de asé zibá Rohingyar activist, zibá de asé uggwá zimmadar, zibár nam Rune Soilain buli hoó, íbar torfóttun hoódde, Busidong townot mazé Rohingya ókkolore gór sára, tor sára gorí félai baade gór duar furai de félaiyóre, sá keliyar de asé héndilla só sompotti ókkol bekkún dohól gorí loi félai baade. Tóile ei ARDULA hoódde hítarar torfóttun de asé Rohingya ókkolore kessú soil fat diyé buli hoiyóre de yián ekkán video daháiye híyan. Bahana sára de asé ar kessú noó, hén hoiyóre Rune Soilengor torfóttun añárar zibá de asé zimmadar, zibá Rune Soileng hoór, híbar torfóttun de asé sáf gorí midiyare kiliyar goijjé de ki, ARDULA hoódde ítara ziín de asé Busidong townor elakat mazé ziín Rohingyar gór ókkol accíl híinore furai de félai, héndilla gór sára tor sára gorí félai, hítara só sompotti ókkol bekkún de asé loi félai baade tará de asé 19 tarík uggwá video banaiyé de Rohingya ókkolore soil diyé buli hoói. Kintu híyan de asé soil diyé de noó, hákikotor mazé híin óilde bahana ektiyar goijjé de, Rohingyar arek farattú soil hodún tuli arek zagar mazé aniyóre kessú defán goríyóre héndilla video goríyóre de asé bahana ektiyar goijjé de, hén hoiyóre de asé sáf gorí midiyare de asé añárar zimmadar zibá de asé Rune Soileng asé, híbar torfóttun de asé midiyare sáf gorí hotá yián de asé kiliyar goijjé. Ki hén hoilé ziyán de asé Mog bagi ókkole de asé zibá ARDULA asé dinuwa Mogor party. Hítarar torfóttun ziín Rohingya ókkolore de asé héndilla soil fat ókkol diyé buli hoiyóre ziyán ekkán video goijjé híyanore de asé bahana ektiyar goijjé de, bastobe kiliyar de asé diyé de héndilla honó ki noó híin. Yián óilde mani duniyare daháibolla buli bahana ektiyar goijjé de hén hoiyóre de asé sáf gorí midiyare buzai diyé. Tóile íbar torfóttun aró de asé nisottú lekédde ki hén hoilé Busidong townot mazé héndilla de asé tará maramari gorónor zoriya 3 lak foijjonto de asé Rohingya gór sára, tor sára, héndilla háito nofar, loito nofar, mani uaccá, tiraccá, gura manúic, fuain ókkol, bura manúic ókkol, maiyafuain ókkol, mani beca beci muckilot fori giyói. Hén thaimor mazé de asé itará kessú iín ki goijjé de, bahana ektiyar goijjé de, hén hoiyóre de asé sáf gorí de asé híbaye kiliyar goijjé. Tóile mani newsore de asé, newsar ókkolore de asé, kiliyar bafe de asé, íbaye buzai diyé hotá iín. Tóile nisottún aiyóre aró sáf gorí kiliyar goijjé de ki, 19 tarík de asé héndilla ekkán maincór riport motafeke, elakar manúicor riport motafek de asé héndilla arek farattú soil hodún tuliyóre aní, mani arek farar mazé aniyóre de asé héndilla diyé de hén hoiyóre de asé sáf gorí kiliyar goijjé. Yián motamuti hotá óilde ki hén hoilé, ziín de asé soil diyé hoór híin soil diyé de noó, bahana ektiyar goijjé de hén hoiyóre de asé sáf gorí de asé añárar Rune Soileng zibá murubbi sáf asé, híbaye de asé sáf gorí midiyare buzai diyé, añárar Rune Soilengore de asé beca beci cúkuriya. Tóile yián óilde Mongdu Daily Newsor riport. Yiántun arekkán news, yián óilde riport óilde RFA-r, Burmese RFA-r riport. NUG-r zibá de asé chairman asé, zibár nam Dula Shila buli hoó, híbar torfóttun ekkán kúla siçí AA-r hañsé de asé de feçáiye. Arakan Army AA hoódde hítarar hañsé de asé NUG-r zibá de asé zimmadar chairman Dula Shila asé, híbar torfóttun de asé ekkán AA-r hañsé, ARDULA hoódde dinuwa party híbar hañsé de asé ekkán siçí de feçáiye. NUG-r bárparto chairman sóbafoti zibár nam Dula Shila hoódde íbaye 22 tarík Dicemboror AA-r hañsé ziyán de asé siçí de feçáiye, híyanor mazé lekédde ki hén hoilé, decór, fura decór manúic ókkol añára cántir sáte bosobas goríbolla, cántir sáte tákibolla, tóile añára bekkúne át milaiyóre ham gorí zaiyum, hén hoiyóre de asé AA-r hañsé ki de feçáiye, siçíkkán de feçáiye. Asé nisottún aiyóre Dula Shila hoódde íbaye hoódde, ziyán de asé héndilla militarir ziín fossím elakar mazé uttoradde fossíme ziín de asé Bangladecór hañsar de asé ziín gáñthi ókkol loi félaiyé. Híin de asé cúdu Arkanor, Arkan Armyr de asé zitte de héndilla noó, fura Bormalla buli ki óiye de zitte de. Fura Bormattú kúci ówa foribó, fura Bormar de asé ki gorí de zita ódde. Military hoódde híba de asé mani hókumot noó, híbattún hámaka zagói foribó. Tóile ziyán de asé Arkanor mazé de asé ziyán gáñthi ókkol loi félaiye, héndilla de asé militari ókkol de asé gáñthi eri diyaré dáiye goi, iín de asé cúdu sirif e de asé zitte de no, fura Bormar decótte bekkún zitte de. Tóile fura Bormar decótte bekkúnottún cántir sáte tái fara foribó, héen hoiyaré de asé íbar torfóttun sáf goríyaré leikké, zibá de asé NUG-r zimmadar Dula Cila asé íbar torfóttun. Kintu tarár torfóttun aijjó honókkan juabor héndilla de asé, honókkan kinú aiyé, e torfóttun héndilla juab de asé no óiyo aijjó. Tóile de asé nisottún aró hoódde ki héndilla de asé, e bosóror mazé beci gáñthi ókkol héndilla de asé, militari de asé héndilla thema ókkol beci loi félaiye de, híyanor zoriya buzá zadde ki de asé, militari de asé toratorittú toratori mani céc ói zaibou de híyan buzá zar, héen hoiyaré de asé Dula Cila zibá NUG-r chairman, bárprapto chairman hoilé afatoto chairman eriya. Íbattún de, íbaye de asé sáf gorí seçí diyan er hañsé de beçaiye híyanor mazé clear goijjé. Yián óilde Burmese RFA-r report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde ki héen hoilé, e torfóttun de asé ziyán, héen hoódde zaga híyanoré de asé hári loi félaiye hoó militarittún de asé ítara kúci, mani kúci gorér bóli hoóiyaré bahana ekkán ektiyar goríyaré e adde ULA hoódde zibá de asé party asé, zibá Mogor party asé íba eriya. Añárálla te íba de asé cóntorac boinné fánaiye, zulúmkar boinné fánaiye, genocider boinné fánaiye, ei genocider boinné mani genocide añáráre bortomane de asé goijjé hone, ei 2024-or mazé añáráre de asé ei goijjé kiyólla hoilé añáráre de asé beci fuain sáin ókkol héndilla gór ókkol furai diyé, bura manúic ókkol mari félaiye, maiyafuaindóre zulúm goijjé. Tóile de asé ei goto hailla 20 tarík de asé ítara zibá uggúa de asé héndilla din falon goijjé de mani kúci goijjé bóli hoiyaré héndilla de asé Rekuale mazé din de asé dhákor dhukor de asé gór ókkol asé Ruáingar héndilla 450cán foijjonto de asé gór clearly de asé e adde ULA hoódde zará ehón genocider 2024-or de asé genocider asami. Kiyólla genocide ziín goré, genocider asami ziín bone híin híin bekkún hítarattún faagi de tolla. Gór furai diyé, manúicoré de asé mari félaiye, tarfore maiyafuaindóre dórcon goijjé. Tóile Ruáingar gór furai diyé de óile, maiyafuainó zodi ótode rape goijjé de óile, tóile gura fuainó mari félaiye de óite gile, decóttun manúic niyalaiye diyé de óile, gór duar furai diyé de óile, ziín de asé genocider sobut lage, híin bekkún e goijjé de yián de asé ki óiye proman óiye. Tóile sobut de asé clear faa giyé. Ítara de asé goto 20 tarík zibá uggúa eéngore loi félaiye bóli hoóiyaré zibá de asé kúci goijjé de, kúci goijjé bóli hoóiyaré kúci honnántu goijjé hoilé Ruáingar gór gín aiyóre furai de félaiye. Prai 450 foijjonto de asé Ruáingar gór de asé ki gorí diyé, furai de félaiye. Kiyé diyé hoilé ULA adde, e de asé, e adde ULA zibá group asé, Mog bagir group eriya híbar torfóttun aiyóre de asé clear ki gorí félaiye, 450 foijjonto de asé gór, Ruáingar gór, Busidong townor mazé de asé, Rekua Le hoódde zaga yíanor mazé de asé clear sáf furaiyaré sai gorí de félaiye. Eçe de asé sóbi ókkol newsor mazé diyé, yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Tún arekkán de asé Burmese RFA-r report, yiánor mazé de asé zibá National Democratic Partyr, NLD-r de asé chairman, zibár nam Daw Aung San Suu Kyi bóli hoó, Daw Aung San Suu Kyir fua zibá asé, híbar torfóttun hoódde, mani añár maaré de asé toratorittú toratori eri de félaile bála óibo, kiyólla hoilé añár maar de asé gat mazé de asé kinai bála nái, ocúkkiya, héndilla ocúk obostár mazé zodi diyal haçe de óite gile añár maa honókkan óit fare, mani toratorittú toratori de asé Daw Aung San Suu Kyire sári donnan beétor óibo. Héen hoiyaré de asé news arore hoiyé, hon news arore hoiyé héen hoilé goto hailla 21 tarík British or de asé eggúa Independent News hoódde, Independent News Agency-r report motabek de asé hóbor yián bair ói aiccé, mani fuaye de asé, Daw Aung San Suu Kyir fuaye maaré de asé eri dibálla bóli military sorkarore ki goijjé de, request goijjé de, kiyólla hoilé añár maattún de asé kinai gat mazé de asé córilot bála nái, mani ocúk, ocúk obostár mazé endilla ziyól haçe de óite gile añár maar honókkan óit fare, toratorittú toratori añár torfóttun de asé beca beci añí ki gorí request gorír, hone hoódde Daw Aung San Suu Kyir fuaye maaré eri dibálla hoódde. Tóile yián óilde Burmese RFA-r report. Yiántun arekkán news, yián óilde BU Burmese news, yiánor mazé lekédde Rohingya kempor mazé de asé héndilla mani dabai ocúd loiyaré duk fadde, zibá de asé hepatitis niyontron. Mani hepatitis C hoódde zibá uggúa C virus uggúa eçé soler kempor mazé, híinolla bóli de asé European Commissioner-or torfóttun cúkkurbar din héndilla de asé, mani elan goijjé de European Union Bangladesh Cox's Bazar córonartiri cibir hoilé córonartiri kemfor mazé asé de hepatitis C r bistarito niyontron goitté, mani hepatitis C virus zibá hoór híbare kontrol goríbolla 1 miliyon de asé European dollar de asé Rohingya kemfor mazé diyé. Aró de asé nisottún hoódde ziín de asé Rohingya ókkole héndilla de asé sásto songstha WS hoódde ítarar torfóttun hoódde héndilla bairor decóttun de asé héndilla thiañ foicá ókkol diyaré mani sikissá ókkol soler héndilla de asé ruk híbar de asé 135,000 foijjonto de asé héndilla de asé ruk ókkol óiye de asé héndilla de asé ruk solato asé. Híinor kessú de asé bairor modot loiyaré de asé añára zeddúr farir eddúr de asé modot gorí zair. Tóile ehón zibá Europottún de asé 1 miliyon dollar zibá diyé híin loiyaré de asé furafuri C virus híballa buli de asé ham gorí zaibo buli hoiyaré de asé héndilla ki goijjé, elan goijjé. Tóile ehón hattú elan goijjé de hoilé European Unionottún de asé elan goijjé de, mani Europe country European Union hoódde ítarar torfóttun 1 miliyon de asé European dollar eçé kemfor mazé de asé héndilla ocútolla, mani zibá C virusor ocút asé híballa de asé diyé hoiyaré de asé elan goijjé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.